Naaiv lorqc, aengx duqv buangh mienh zorqv yie caux jienv mienh muoz daaih, Iu-Mienh Fun Channel caux Iu-Mienh SL Channel naaic zingh mbuo mienh muoz daaih. Caux jienv mingh gaax dangh gaax zoux hnyouv ih zanc naaiv ziangx aqv, mienh muoz daaih. Ok. Zuqc deix wuov, gu'nyuoz naaiv setv mueiz lorz dorngx cuotv. Hnangv nor gorngv kaeqv jienv taux, mbuo aengx dorh norm ziangh hoc daaih buangh oc. Ok, bye oc. Zanc naaiv cuotv lov muoz doic. Ga'naaiv mienh camv ga'naaiv. Lui nyei ninh mbuo yiem norm biauv naaiv. Mbuo ziangx ninh mbuo cuotv, cuotv mingh dangh gaax nor mingh lorz ga'naaiv nyanc fai mingh haaix fai mingh muoz doic caux jienv mingh mangc gaax oc. Naaiv bun mienh muoz doic mbuo mangc. Dauh naaiv Việt Nam, Việt Nam fin-saeng. Dauh wuov Việt Nam saeng nziex. Naaiv dongh dauh naaiv yiem Việt Nam daaih. Nzunc cuotv lov, mienh muoz doic, cuotv lov. Cuotv deix mienh gorngv gouv lov, hitv kuonx nyei lov. Caux jienv wuov mingh mangc gaax. Wuov mingh gaax daaih mbuo mingh haaix ndau aengx zoux haaix nyungc fai, mienh muoz doic. Mienh camv ga'naaiv. Ndorqc njorqc nyei buangv deix muoz doic. Mbuo mangc wuov, wuov Việt Nam mienh nyei lui-houx naaiv zorng-zuqv caux mbuo mv nangc fih hnangv, mv dauh Việt Nam dauh. Mbuo zorng-zuqv caux mbuo mv fih hnangv oc, mangc naaiv taux deix naaiv nyaanh. Mangc gaax deix naaiv nyaanh fai nor. Naaiv ganh nyungc da'dien mbuo nyei oc. Jienv maengx. Zueiz jiex, yie mbuo daaih zueiz jiex, jiex gorqv. Ganh nyungc da'dien nyei. Mbuo bun mienh naaic zinh ndaangc mbuo mv longc nyungc zeiv, longc aqv, zinh ndaangc mbuo mv longc. Taux naaiv deic-bung nzueic nyei, nzueic nyei, nzueic nyei. Nzueic haic maux. Daaih mienh camv gau maiv jauv mingh. Naaiv aengx fangx naaiv mienh muoz doic. Aengx fangx laaix nor. Gaax wuov jiex bung cuotv aqv, yie naaiv. Yie naaiv zuqc lorz jauv, mv zeiz naaiv ndau wuov. Cuotv naaiv gorngv waac. Gorngv waac gorngv gouv naaiv muoz doic zanc jangv nzaanx. Cuotv ga'nyiec mingh, mangc gaax ninh mbuo mingh lorz ga'naaiv nyanc fai. Zinh ndaangc faanx faix jiv jiv nyei, ih zanc hlo nyei aqv. Ih zanc mbon nyei. Ninh maaih nzunc mbuo daaih taux lauh hnangv. Aa yo, yie mv jangx. Naaic caan mbuo. Naaic yie mv haih mingh, naaic yie benx wuov, mv ga'naaiv, se gorngv wuov zorqv naaic. Yie benx wuov single aqv, dongh cengx goiv ndortv naaic yie njunh njunh nyei, yie benx wuov mun gau yie mv haih mingh aqv. Dongh dorngx mun. Benx single daaih seix gaax ninh yie mv bung buoz naaiv duqv bouh mv duqv. Jorm yaac jorm hnangv douc buov nor wuov. Mv zeiz naaiv mingh lorqc. Yie zuqc caux dien call 911 loh yie. Dinh hnoi haaix dauh benx single zorqv maaih buang oc. Maaih buang, meih hiuv duqv maaih buang aqv. Maaih buang naaic mborqv daaih nzangv yie naaic. Yie naaic siqv. Yie naaiv tengx nyei, ok. Ga'sic yie mingh naaic buangh doctor ninh bun ndie nyanc. Liuz huaav wuov, ndau wuov, ninh mbuo goiv nziec gorngv liuz yie mbuo mingh nyei maa wuov, mingh gaeqv deix, Nzaatv naaiv yaac mv za'gengh nzaatv wuov. Nzaatv deix liuz haiz jaax zuqc nyei, laaic duqv janx-morz ndie nyanc zuqc wuov. Zien-zien naaic janx-morz gorngv ninh mbuo ndie naaic tengx mbuo hnangv wuov. Liuz nqa'haav gengh mun daaih cingx daaih mingh zorqv daaih zorqv ninh nyei biouv mborqv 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 daaih hietv jienv wuom louc daaih zinx daaih fai nzaatv biei mong nzaatv biei mong nzaatv, nzaatv gengh za'gengh longx aqv. Mun naaic gauh horpc nyungc ga'naaiv naaic. Yie loc gorngv jienv YouTube nyei, gorngv haaix dauh benx naaic zuqc seix mangc gaax. Nyei fun, yie buatc meih cuotv gorngv waac nyei, yaauc nyei. Yaauc nyei. Zien nyei, zien nyei, zien nyei. Haih lorqc, ndongc meih mbuo naaic haih lorqc, maaih deix gorngv haih oc. Naaiv nyei fun oc, ziex mv bung daaih mangc gaax naaiv. Mienh ndutc ndutc oc, mienh camv oc, mv bung naaiv. Mangc gaax. Aav dangh naaiv jiu maengx mingh zoux haaix nyungc maiv hiuv, mv deix cuotv daaih naaiv. Zeiz ga'nyiec gaax duqv cuotv. Dorh mbuo cuotv ga'nyiec mangc gaax ga'nyiec haaix nor. Hello. Yiem haaix norm laangz? Yie yiem Stockton. Mv go, mv go ndau lorqc. Yiem Janx-Taiv naaiv deix mbuo buatc meih lorqc. Meih mbuo heuc nyei gorngv waac haaix naaiv nyei, yiem longx hnangv meih. Naaiv Hin. Mv daaih naaiv Janx-Taiv mienh naaiv. Gorngv mbuo cuotv ga'nyiec mangc gaax ga'nyiec nyei nor. Mangc gaax ga'nyiec. Nyei naaiv cuotv daaih mienh camv gauh aqv, meih haaix ndau yaac mv haih mingh benx. Guanh guanh nyei naaiv. Ndau mangc gaax. O, naaiv ninh mbuo zorqv ga'naaiv nyanc, mbuo mienh muoz-doic. Zorqv ga'naaiv nyanc. Mi'aqv. Mangc ga'naaiv. Tauv zorqv nzengc naaiv. Maiv jorngx maiv mbuoqc dapv. Maaih hlorpv yaac loh. Haaix naaic meih mbuo mingh hnangv. Meih zanc gaeqv liangx taux yie, yietc dauh liangx, i dauh taux aqv, yie hec se dauh liemh mienh liangx aqv. Yie mv hiuv duqv loh. Hnangv nor naaic gauh, hnangv nor naaic gauh hec zeiz yietc dauh liangx, i dauh. Yie dangh nqa'haav naaic, meih mingh ndaangc deix dingh nqa'haav maaih mingh. Zanc naaiv mbaih jienv mingh zorqv ga'naaiv nyanc mienh muoz-doic. Mv buatc naaic mbuo loh. Mv deix naaiv zeiz nyungc aqv. O, mv deix naaiv mingh nyanc hnaangx naaiv zuqc mbaih jienv mingh mienh muoz-doic. Mbaih jienv mv dungx jiex ndaangc doic taux meih ziangh hoc meih mingh. O, ih hnoi naaiv mbiungc yaac tengx jienv. O, janx, mv zeiz janx naaiv, mienh buangv huaav nzengc nyei. Yie zuqc bun mbuo mangc daaih gaax. Mangc ga'naaiv. Yiem naaiv mingh dorng wuov, mienh muoz-doic. Naaiv dorng huaav nzengc. Mv baac ganh duqv bieqc gu'nyuoz, mienh muoz-doic. Yie nyei m'sieqv dorn yaac hiuv. Mangc gaax, dangh meih ganh liangx fai meih sieqv dorn liangx, liangx yietc dauh liangx i dauh taux aqv. Meih gorngv waac, yie naaiv daaih guai mi'aqv loh. Nor yaac binc loh. Gaax maah. Binc hlo gau naaiv, mienh muoz-doic. Yie bieqc gu'nyuoz lorz dorh ninh maiv lorqc. Bun ninh haaix mingh. Ga'naaiv. O, daaih norm dorngx nangc haaix mingh hov naaic. Zuqc nqaeqv jienv nyei oc. Nqaeqv jienv, nqaeqv jienv, mangc ga'naaiv mienh camv ga'naaiv. Muoz-doic. Gaax. Huaav naaic, ih hnoi naaiv ประมาณ leih mv go 400, 500 mienh taux nyei maiv lorqc, mienh muoz-doic. 300 nyei ih hnoi naaiv. Gu'nyuoz naaic buangv nzengc, maaih daaih i diuh, maaih diuh daaih mv bung, maaih diuh daaih mv bung, maaih deix taux huaav bung nzengc aqv, mangc maah naaiv. Bun hlo oc. Naaiv mv baac maaih mienh nyei biauv, ninh nyei biauv. Daaih jienv ninh hnaangx lo, mienh muoz-doic naaiv ga'naaiv camv camv dorngx huaav nzengc. Lungh yietc mbiungc, mv siaa mv siaa, mienh muoz-doic. Lungh yietc mbiungc haic naaiv mienh dorngx huaav wuov. Hnangv naaic naaiv norm คลิป naaiv buangh mbuo nzengc njiec naaiv lo, mienh muoz-doic. Yie mingh caux mbuo mbaih jienv mingh nyanc daaih hnangv, mienh muoz-doic. Buangh mbuo dinh norm คลิป laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc. Hnangv yie gorngv wuov, laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc nyei Iu-Mienh Fun Channel caux Iu-Mienh SL Channel. Laengz zingh mbuo zanc like, zanc share, zanc subscribe oc. Bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc waac siangx baengh orn nyei Merry Christmas. Bun mbuo dauh dauh maaih baengh orn oc. Buangh mbuo dinh norm คลิป naaiv lo.